Pɔgdɔrɔmba ne yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka dio. Pɔgdɔrɔmba ne yibe pĩnda, ne yibe pĩnda, sor pʋka ka dio. Good morning, bonjour, neibeo, anisoma walige. Sam wama ne paso wama bola yakda. Good morning, good morning, how are you fine? So sanda to bom tanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibeo, anisoma walige. Sam wama ne paso wama bola yakda. Bonjour, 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 bonjour. Comment ça va? Ça va bien. Osanda tobambanga te sambange. Ya nembato bine silga. Good morning, bonjour, neibeo, anisoma walige. Sangwama ne pasogoma bola yakda. Komba sambulu gomne baba na mawe. Komba sambulu gomne baba na mawe. Neibe o adoka nifne yore. Ani sogma bobo ka nifne yore. Wali dem dori ka nifne yore. Komba sambulu gomne baba na mawe Burkina Be. Good morning, bonjour, neibero, anisoma walige. Sangwama ne pasogwama bola yakda. Neibero, ibe kibare la fibe. M sãn-biisi d paama arzũm arzũm daar buud fãa gilli tõnd tara d roogã pʋgẽ ka limam n yaa sheeko d basdame t'a a ning doa tɩ d yaool n kẽng taoore limam. Ya bõe sheeko? Fo rat n kɩɩsa a la yɩ tambura n kõ fo sheek ninga la. Ita la yɩ tambura sheeko. La yam tɩ sheek la. Wa yɩ sheek général lote ya. Wa yetɩ f pa sheek mosã n babsdame nin-kẽemã n tɩ yɛɛla tɩ fo pa le rat sheek n la. Meng tɩ yaa A reege tambura sheeko mam pa ne la sheek yaa sheek wa tambura pa kõ fo sheek n la tɩ yɩ yaa yɩ n sheek. sõaba kãna zoe kelb yeelame tɩ taa tõnd tũnda yibeoogã tɩ yaa arzũm dãmb piila yembre soabla woto yʋʋmdã pʋga rasem 61 la yopoe n soaba la d sẽn be wotone 2022 wã pʋga ned pʋʋs n be ne sõaba kãna zoe kelbo la d kos tɩ bãmb fãa lagem ne doose tɩ sheek rãmbã lagem ne doose tɩ kirist nebã me sẽn be no-loeer pʋgẽ wotone wã tɩ fãa gil tɩ lagem taab ne wẽnnaam kosgo a yaa kirist tẽedbã gilli a yaa namer karemba tɩ lagem taab ne kosgo tɩ Burkina Faso gãand bãane tɩ Burkina Faso lebg n wa zĩig ninga sẽn da be pĩndã tɩ yaa sũ-noogo tɩ d kɩdemd la tõe n bao baooba ne sũ-noogo ned wẽna gãneg tẽngã laafɩ n kõdo rũndã yibeoogã yaa woto la d kosgo. Dẽnd sheeka ninga doa. Limama. Limama ninga doa. Ya woto. Ne pa tɩɛrɛ fãa. Donc tõnd yetame tɩ yɩle doosã Ya, sɩda. la ned fãa ninga beng doa n paase wala tõnd limama doa wala yãmb mi wala. Ya, sɩda. Wakat ninga ay mi yaa doa wa n pa tat tɩ Wa, Yãmb pa tẽed be. Ra zabd tõnd. Yãmb pa mi tẽebã võore. Dale tõnd. Yaa sũur fãa doa wa. Yaa sũur rĩnga yaa sũurã fãa doa. Ah, idna idna idna. Yãmb yen tẽ, yãmb sã n tẽ tẽebã paaba pidsgu. A yeela. A bala woto. Fo maan fo ba kiris ned woto. Ay am yaa tɛm neda. Fo menga mi fo be nolo pʋgã. Ba yel bot miita kiri miita tɛma. Voilà. Ya woto. Tõnd yaa kolem zabre sãn de mamo a tõnd wẽedame tɩ yora sã fãa moog. Moa lebga kolem dɩɩb koe. La reem ne tɛmdɛ tɩ sã n deem ne tɛmã siime t'a na yɩ sẽk Moa lebga kolem neb am dɩɩb. yen togs fo ya aywa rẽnd na n kell n tʋg n paa beene kos rog mik na namsã fãa zɩlma la kẽes menga tɩ zamasã na gãand bãane rũndã yaa Rzũm leb n yaa marsã kiuga rasem 14 2022 yʋʋmdã pʋgẽ rũndã yibeoogã yaa Ahmed yãmb weoogo n be radio wã masin dãmbã zĩigẽ wãnkat kãng tɩ yaa Gilbert mining n tog n wa ne sɛba a Denise Kabore neb ekipa bãmb n be yolgemda zĩigẽ ma biiba tab soaba wed-raoogo yaa bãmb n be la keesẽ wã nina ma koosda tɩ pare la rẽ pa tõnd goama tõnd na n kẽngame n tog n wĩngi. Ned name tɩ ned fãa suka taoor zẽed la. La yaa sɩd bɩ sɩda. Ned fãa suka taoor zẽed la. Aya n togsa yaa wao la mam wao fo wa ka pa tɩ la tɩ m tog. Bõe kẽngẽ. Fo ma kɩbar sã n yɛgd ne sɩla yaa wʋsgd pɛgã. Par le international. Wala me. E pa zĩ ka n wamda awa ya international. Ya sõma. Yawo. Rẽnd na n tʋg wilgame tɩ réalisation zĩig n télévision wã yaa tãnsg bɩ koɛɛngã nof bõn-kũngu la lem n tog n bas tɩ bãng tɩ yaa Mikael yãmb weoog n sõgenda ne koɛɛsã sẽn yit beene wã sibri Moyi Sanu bãmb n get kamera rãmbã wõonega yelle togsame tɩ yaa Amadu Wedraoogo bãmba la vẽenem naaba lumière taoor saba zĩnd n kelg n da bãka président da rũndã yibeoogã yaa lebd na pag zenaabo la d kẽng mosã n tʋg wilg tɩ maquillage yaa Aurélie Som toor n tʋma a toore kẽngame n tʋg wilg tɩ Abdul Fata tasem-beedo na n tus tɩ sig yãmb zag-sõmsã pʋgẽ rẽnd Abdou Service Joa Salma tab soab yaa tẽne wala a wata la Abdou Service yeelame tɩ ra yiisa Alphonse yẽ zʋʋdã sʋka tɩ bale tõnd sẽn gom yĩndaar n tɩ Alphonse pa naaga. Yãmb pa. Ya pa woto la maanne. Pa tɩ lak tẽngã me tɩ bõ. Nenda tẽngã me tɩ Bon, Abdou ra metro to tɩ yãmb me tẽngã bo. Yaa wotone. Bãmb pa mi yãmb meebã sã yɩkda. Yɩkda taaba. Yɩkda taaba fãa yaa tẽngã fãa yaa meeba. Tẽngã meebo yaa woto. Ãmb bã n wa yã fo ne turwelmã n pa mi fo met n zĩig ninga. Aywa rẽnd yaa Alphonse Ponse segl bɩ koɛɛngã waoogdg naab ra zãa naabã pʋlmã meng biiga la wotone a koamba sʋka yaa yẽla bɩ-kãsenga. Yaa woto. Rẽnd bãmb sã n ta n sig zĩiga bɛl-bɛla reeda zĩiga yɛɛl wa nabiiga. Ya woto. Kẽnde nabiiga zĩig be neere tɩ bãmb ta kũugd ne kãara woto n ta zĩnd bala. Ya woto. Nabiig zĩnd ha tɩ yaa fasi. Ya sɩda. Be neere rẽnd na n yɩ nabiig wã kẽng. Yaa bɩ koɛɛngã wã. Bãmba boonda bãmb tɩ talse. Hein? Bãmb pa lagem naamã woto la na n basalame tɩ tẽt a yaa naab. Ya wotone ya. La sẽn sõs maanega am nonga wa yaa a wõnda a ba wa yaa Mamadi Lamine Koan bɩ wa. Pa tõe n pa yɩ woto. A tɩ yaa burkin bil hakɩɩka yaa sã n pa wãnda saama wãnda rẽnd leb yaa mam yaa Haja Fati pʋgdẽnga dãn togsa ãmb yaa bo menga mim tɩ yaa mam saamba n kõ a sheekẽnda. Sheekẽmda. Alagi Tambura Aruna n pila ne tusa yib-yib fãa ta a yaba yɩke. Ya sɩda. La yaa sheeka mid zũng rãana la a kẽng n tʋg n fãoog a meng ne yetɩ yaa yẽ zoa tõnd pa kɩɩsd yell baa yembr. Yãmb pa tõe n kɩɩs wa yaa yãmb wã ne yella la. Koamba wɩsg boondame t'a papa. Yaa gomb naba tɛgr ya. Gomb naba kom-biiga. Sũurã noomã ne fãa gilli Burkina Faso kom-sõmsã saam la woto maam ning dɩ doa rũndã arzũma wẽnna wogl yã wẽnna bark ya wẽnna lok ya mag ne barka wẽnna noog sũyã wẽnna zãag ne mo sɩ buud fãa gilli Burkina Faso koamba sẽn be yilla sẽn be we-loore m sũ noom ne fãa gilli wẽnna noog sũyã aywa yel ka be sã n mikame tɩ yaa woto la pa yel yaa d na n kẽngame tɩ n dɩk bũmb ning be sɛba ne wama zutu n kõ yã la d yaool wa kẽ pʋgẽ tɩ ka la ka wẽnd sakr poore tõe tɩ d paama la gizida b wa ka sɩd naaba Issa Mermo sãafo. Bark wʋsgo gom naba kom-biiga barka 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 tɩ rũndã yibeoogã le pays wa sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã sã n na n tɩ yese d na n mikame tɩ yaa sɩ-zaagã rãmba bãmb kaasdame n wilgdẽ tɩ welgr n zĩndi sã n ne wala gouvernement wã luglgã wɛɛngẽ sebra nengã yiib zĩigẽ kiba kãngã n be beene wakat kãngã tɩ yõ kaalmã Burkina Faso wã mouvement Sauvons le Burkina wã kota damiba t'a yik n dɩk noore tɩ b maan b sẽn boonde tɩ état de siège sebra nengã n na n zĩigẽ kiba kãngã n be beene mao ne tʋʋm yooda buud toor-toore ogd kaan wã b yeelame tɩ b yõga nin-kãensã rãmba b ra maanda kaam sẽn yaa ka yooko n kõt nebã kaam sẽn pa tõe n dɩ n kẽes daagã pʋgẽ tɩ nebã raad n dɩt n tɩ ya zulse sebra nengã yopoe zĩigẽ kiba kãngã n be beene kiristẽedbã no-loeerã yaa rasem 40 tõre f n na n tõog n yɩ tɩrga wẽnnaam taoore goma gom-kãngã sebra neng 15 wã zĩigẽ rog põsg koeesa talla tõnd n tɩ wilg tɩ gouvernement de transition wã b pipi ministre dãmbã tigsgã na n yɩ rũndã yã arzũma la na n maane wakat kãngã tɩ b yeelame tɩ étalon rãmba zood ballã na n tão me Oscar Baro wĩnga étalon rãmb nins sẽn na n dɩkã la a wĩng tɩ yẽ menga yɩ baoodame n na n yɩ entraîneur candidature yaglame sebra neng 14 zĩigẽ kiba kãngã bee beene ad yaa le pays wa ne wamda zug koeesa la woto n dũnda yibeoogã. Le Quotidien sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽng fo neera tʋʋm noorẽ wã n wilgi tɩ karen-bi-bɛda sẽn da regle b sɛba n dat sõngrã b yeelame tɩ yaa doose rãmba sõor sẽn yɩd bãmb tusa nu woto la b sẽn da tõdge la b na n lebg n deega mosã rẽnd sẽba nengã nu-zĩigẽ b lebg n wata yel-kãngã zugu tɩ tõe n paame vẽenam talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi tɩ neb sẽn da kẽes b menga n naan kaam yaa ka yoog wɛɛngẽ n koosd nin-bʋɩda ad b paam b lame n yõge yaa kaam bidõ rãmb na maan bãmb kob wai la b sẽn dees wotone wã talla tõndo n na n tɩ wilgi ne sẽn kẽ ne transition zãab wɛɛngẽ sɩ-zaagã sulla wilgame yɛla fãa pa yãn sẽn yõg n tɩ bɩ la b yaoole n na n maan kẽere rẽnd yaa tẽngã naaba la bãmb sẽn gom ne woto sɛba nengã a yoob zĩigẽ talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi sã ne Burkina Faso sẽn na n tão zood balle ne tẽmsã yiibu yaa Kosovo lem paase Belgique rẽnd bal karen-saambã nanana Oscar Baro bãmb wilga bal tãoodb ninsi bãmb pis la a wɛ wa bãmb sẽn boole tɩ b na n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ pʋgẽ beene a Brian Dabo lebg n waame n na n naag tʋʋmdã pʋgẽ yaa wã n be Le Quotidien. L'Observateur paalga sebra ne wamda zug rũndã yibeoogã b talla tõnd n kẽng n tʋg n wĩngi tɩ police nationale la sigame na n ges neb nins n maand b kaama tɩ pa tũ soaya zagsẽ wã sebra neng piiga la a nii wã zĩigẽ vẽenem wata beene leb n wilgame t'a a Diébedo Francis Kéré sẽn paam prix ning b sẽn boond tɩ Pritzker adi neda togsame sebra neng 16 zĩigẽ mam sɩngame mam sẽn wa yaa biiga vʋʋsgrã sẽm yiibã sã n nin ta mam kẽeda rotã n baood b manegre tɩ m paooda rẽnd b leb n kẽedame n tʋg n wilg tõndã pasek taal sẽn gʋlsa sãam-biiga wãmbi sebrã pʋgẽ tɩ transition député rãmbã b sẽn boolba yaa tẽne-bɩ sʋkrã waa wotone b yeelame tɩ papier journal la seb ning sẽn tall n maan journal la yẽme a yell na n wa zĩnd sʋka tɩ bale risi zabrã wata ne zoe zĩ-kãng fãa gilli DG sẽn kõ ONASER a ne SG sẽn kõ transport ad b tall b lame n tʋg n sik mako wã bi-beesã bãensã roogẽ wãnkat kãnga sebra nengã a yooba zĩigẽ kɩba kãng waa wotone. Yeelame tɩ tãnsoab n soodsa noorã sẽn zabd to-to wã, rẽndame tɩ d gese na n yik n zĩnig to-to na yɩl n tõog n põsg Burkina Faso a sẽn na n yɩ to-to. Sogsgrã wa a woto ne zĩ-kãnga zebrã neng piiga la naasã zĩigẽ wãnkat kãnga tɩ Mali rãmb yeelame tɩ RFI, Radio France Internationale, ne France 24 télévision wã, bãmb pa le rata a gome sã n ne Mali soolmã pʋgẽ. La sebra rãmb yeelame tɩ yã wã yaa rabeem sẽn solgd bõe la wotone sebra nengã noa zĩigẽ tagsga zulga beene. Sɩdaaga rãmba sã n ne transition politique b wilgame t'a sã n daoogo luɩsa sã n yaa ne bõn-kũyã tao tɩ niiga meng na n be poorẽ rẽnd tʋʋmdã a pa wõnd sẽn nan tũud soay zãnga sebra neng piiga la a naasã zĩigẽ b tagsga bee beene bʋk dɩ-musẽ soolmẽ wã bãngẽ tɩ neb 391 la déplacé interne dãmba b sẽn zabrã sẽn yɩ sabab tɩ b serge la Ebomaf yɩɩsa 90,000 tɩ b tɛɛdba sebra nengã tãabã zĩigẽ gom-kãngã wata woto ne wã n be L'Observateur paalg sebra ne wamda zugu. Aujourd'hui au Faso a sebra ne wamda zugu rũndã yibeoogã b goma ne tõnd transition a yelle b yeelame tɩ CEDEAO wa rãmba sogl n saame na n yã Burkina Faso sã n ne transition ne zĩnig sõmbo pʋga sebra nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ b yalsa RFI la France 24 goam Mali soolmẽ wã b yeelame tɩ yã wã yaa kãadem saabo võor la woto n bɩ sebra nengã nuwã zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ zood bala étalon rãmbã sẽn na n tɩ tẽ wã Oscar Baro yam yãkra yaa Kosovo ne Belgique sebra neng piila yembr zĩigẽ kiba kãngã n be beene bãmba rãmba rã na n da kaam sẽn pa maneg n yaa tũ-tɩrga la kaamã yaa kaam sẽn yaa ka-rẽgdo tɩ b kẽesda sã n ne raagã pʋga la b yõgb lame sebra nengã yoob zĩigẽ kiba kãngã n be beene yeelame tɩ gaza koosgo zĩis kẽere pa zemse la police municipale kẽeme n maane sã n ne wala yõg buudu sebra nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene Niger soolmẽ wã wilgame tɩ kũrãm pisi la yembre sẽn tũ ne kaara yembr tãnsoab soodsã sẽn gɩd n wẽ sẽn kolg Burkina Faso kaane sebra nengã naas zĩigẽ kiba kãngã n be beene wakat kãngã tɩ politika zĩiga saara seere sereme nin-kãngã soab wingame tɩ yẽ pa pẽne MPSR la regla beegd sebre yʋ-sãang yĩnga sebra nengã tãab zĩigẽ kiba kãngã n be beene ad yaa Aujourd'hui au Faso wã n wamda zu-koees la woto rũndã yibeoogã. L'Express du Faso gomda ne tõnd tẽnga nugã yaa to-to beelame t'a Hugues Fabrice Zango la Ayron Bibi le paasa Francis Kéré nin-bãmbã sẽn paame kũun ninsã yaa kaseto n wilg tɩ fo n tʋm tʋʋm ninga fãa gill kɛpɩ ade a tara yaoodo bũmb a yɩ pa menemde rẽnd yaa sẽn wilg tɩ nem-wɩdã kell n tala raoodo ne yɛla sẽn yaa to-to wã goma ne tõnd Burkina Faso n na yɩl n tõog n lugli sã ne Assemblée législative n lem paase délégation spéciale dãmbã b sokame n na n ges yaa bõe n kɩt la sẽn yaa rɩmd motoonẽ wã rẽnd sebra n maana tagsgo sebã nengã yib zĩigẽ wakat kãnga tɩ tẽngã nugã sẽn yaa to-to yõkogl wɛɛngẽ a Mamado Baro b sõsa neba bãmb wilgame tɩ tõnd sogl saya n bala n tõe n kẽng zabrã zĩigẽ rẽnd segdame yaa suda koode la b sẽn sõse ne woto wã talla tõnd n kẽng n tɩ wilgi sɩdbɩ zir wa zĩigẽ n na n wilg tɩ CCVA rãmb yaa wotone la yãmb bod zure sẽn kõ tẽngã taoor dãmbã la b tall tõnd n kẽng Mali na n wilgi RFI la France 24 pa na n lem n kõ beene ye rẽnd yaa wã n be L'Express du Faso. Sɩd waya rũndã yibeoogã sɩd wa sebra ne wamda zugu b wilga tõnd tẽngã naaba Paul Henri Damiba sã n daoogo sẽn deege sã n yaa ne Conseil des ministres sẽn yaa CEDEAO Conseil des ministres taoor saba a Madame Shirley Ayorkor Botchwey la b waame b sõsa neba b yiime la b zẽka koɛɛga b wilgame tɩ CEDEAO pa na n bas Burkina Faso a wɩla wotone na n yãagb lame rẽnd b leb n talla tõnd n tʋg n gome sã ne kaam sẽn pa sakd ne ãdem-biis rɩɩbo tɩ neb ra maand botone la paam b rãmbã n kolem sebr neng piiga la yao zĩigẽ tɩ ba ra wa wotone kʋdg université b sẽn boond tɩ Norbert Zongã karen-bi-bɛda sẽn be beene wã wilgame tɩ bãmb vɩɩmã a pa rik sorfã sẽn segde pa zems zãnga rẽnd koe-kãng me wa sebra ne wamda zugu kronika zĩigẽ yã wã soaba yeela mam zota fo wa ninsaala yaa yã wã n yab tagsgo b sẽn dɩk n pʋɩ ne tõnd sɩd wa yaa b sẽn koosda waoogdg raaga zugã kɩr 90 rũndã yibeoogã. Évasion yaa le pays rãmbã tʋʋm noore sebra yembre la wotone sẽn yit rasem poe a ne wamda zugu. B sõsa ne rem dɛm ninga b sẽn boond t'a Payo wã, yaa artiste musicien. Ya yeelame tɩ wakat minga tõe n meng tɩ mam wa kẽng yaadẽ wã meng n kẽng n tɩ baas wala yɩɩl kẽere mam sẽn sogle sebrã ninga yopoe zĩigẽ kɩba kãngã n be beene. Yeelame tɩ Burkina Faso naba pʋlmã a kõ kũuni sã ne a Grand P, yaa rem dɛɛma sẽn yi sã ne Guinée soolem wã, sebrã ning 17 zĩigẽ kɩba kãngã n be beene. Yõ-koolg kaalmã Burkina Faso kaane, b yeelame tɩ datame tɩ tʋʋmdã a wʋm-biis sẽn yɩ vẽenega, sebrã ninga yoob zĩigẽ kɩba kãngã n be beene. Vɩɩmã kõbga zĩigẽ, yãmb yaa bi-pugla sẽn nong y menga, yãmb zãada million 70 y korgẽ wã, tɩ bi-bɛɛga yek yãmba n yeel yãmba tɩ yãk million 70bã ne yãmb sẽn na n sak n gãan neenda. Aya, yãmb sakdame n gãan ne la y loog ne million 70 bɩ yã n dɩka million 70 n kõ la y loog ne y menga wotone t'a pa sɩɩs yãmba. Yãmb na n maana wãn wãna sʋkrã la wotone dẽn waoogd pʋsadbã leo-leoog pʋgẽ beene, sebrã ninga yiib zĩigẽ. Sɩɩ pʋgẽ yel-soalmã wĩndgame ade na-kẽndre fo sẽn na n dɩke n tõog n zãs sã ne wala entreprise, sebrã ninga tãab zĩigẽ tɩ ba kãngã be beene. N baooda m yella tɩɩmã zĩigẽ wã, yã wã soaba yeelame: mam sɩdã a gãanda ne mam yao bi-puglã la mam datame n maan n lebse, sebrã ninga a nuwã zĩigẽ tɩ ba kãngã n be beene. Ad yaa évasion wã ne wamda zugu koeesa la woto n rũndã yibeoogã. Sʋk-kãng yaa gãe sʋkr koe. Million 70 ne. Ay ay, la fãa yaa sõma. Bɩ yaa bõn sʋkrã la bõe? Ay, m pa mi yaa ye. Dɩ ma dawata a woto. A zĩ woto a baooda a garda a na sɩd na n kẽ moogo yaa wa bɛnd fẽrg n kao bala a woor war woor war. Aywa, rẽnd yaa wã n yaad rũndã yibeoogã sɛba ne wama zut koɛɛsa tõnd sẽn n pʋɩt ne yãmba d na n gõtga bilfu la d paama la Gizida Bʋaka sẽn naaba tɩ b kõ tagsgo la yel-bũnde. Aywa, bɩ tɩ rũndã yibeoogã d paama ala Gizida Bʋaka sẽn naaba la rũndã wa daar buud fãa pa wa nug zaal ye, b zã tagsgo la yel-bũndi n na n wa pʋɩ ne tõndo yɩl n tɩ b tõog n kẽ kaoome. Y mime tɩ yaa pʋg-rũmda sãn-fãndã n yɩ kʋlem-bil n pake n yɩlg tõnd fãa gill tɩ yaa fasɩ la pak rig noorã tɩ boonde tɩ savon eco, savon eco n yãagd tõndo tagsga la yel-bũnda zugu. Rũndã yibeoogã yaa arzũm daare leb n yaa kiuugã rasem piiga la a nii daare d be mon-pɛɛra kirist nebã ko-yũudã pʋgẽ wãnkat kãnga lagem ne Wẽnd bõosgo tɩ Wẽnnaam deeg b kosgo la a reegd fãa kosgo tɩ d zamaana yɩ boka la a la gi yeela tõnd tɩ bõe rũndã yibeoogã sɩda b yel-bũndã yeela tõndo tɩ yaa nana tɩ dũni wã nebã fãa pẽg fo, fo sã n dat tɩ b pẽg fo la wa paam tɩ fo pagã pẽg fo, rẽnda sẽn yɩ zu-noog soaba aba a pagba pa pẽgd b sɩdbɛ. Wẽna yaa pag sẽn pẽga sɩd vɩɩga, sɩd sẽn vɩɩ tɩ pẽgda. Yaa toogo. N pa kiim. Rẽnda kɩta a yaa wall n wa kelem ye tɩ gese a bõn sãn da been ka. Wẽnd maa kũum la a vɩɩmã sasa fo kõn tõd wʋmde tɩ zak soab yaa modgdame, yaa sã maan woto n kõ tõndo, yaa sã maan woto n kõ. Pa go-yãgd. Yẽ soabã meng pʋgẽ pa wat b noẽ wã ye, la fo sãn dat nebã fãa pẽg fo, fãa maan nebã sẽn dat b na n pẽga fo. Nebã pẽgda fo wa. La fo sãn maan fo pagã sãn dat yɩta pẽg foogã ne tɩ fo yɩ zu-no-neda, zu-no-neda me fo paam paga yaa wẽn-zoata, yaa wẽn-zoat la a mi tɩ a zak sõm f maandã modgdame, pa nebã fãa maand woto ye. Ah oui. Dẽnd soaba yaa zu-noog soaba n paamde t'a pag pẽgda t'a ket n vɩ. Aywa, yel-bũn-kãngã tɛga koɛɛga tɛga nana la a yaa waazu pẽnegdem n na n tẽegd yapa bala mim tɩ pa tõnd ma rãmba la fẽn gom ne wa, yaa tõnd yapa la tõnd pagba yãmb me modg n pẽgdo tɩ d ning modgdem tɩ d ket n vʋɩ pẽg tõnd me. Wa pẽgd yaoogã. Wa togd yas yaoogã yãb tɩ Wẽnd maa kuuma bon yẽ pa zems kɔa. Aywa, d na n kẽngã tao tɩ yaa la gi paasa tõnd tagsgo rũndã yibeoogã yeela tõndo mam pa mi tõnd ninsables tẽns arzɛka wa petrol la bɩ sãnemã. A sã n tõeme n yɩ sabab tɩ tõnd ninsabls tẽns nin-buiidã paam sũ-noogo vɩɩm ye la mam sẽn yaa n tar hakɩɩk ne bũmb ninga yaa t'a wata ne zu-loees buud toor-toore tõnd ninsabls tẽnsã. N miime tɩ tõnd tẽn-gõngã Wẽnnaam ninga arzɛkã pʋgẽ wa zɩ. N yɩ tẽn-gãnda tẽmsã taaba n dɩk mam sg wala Azi soolmã wala Chine tõnd tẽngã Burkina Faso wã arzɛkã yɩɩda Chine tẽn-gõngã menga woto wã paoong ning sẽn be a pʋgẽ wã yɩɩda Chine la tõnd kẽnd n baooda d mens beene. Wa Chine n lebg tõnd kao-weerã zĩige. Mam pa mi a sã n yaa zu-noog ne tõnd ye la mam mi bũmb ninga tõnd zamaana tõnd ninsabls zamaana tẽn-gõngã arzɛkã a yaa zu-beed ne tõndo. Wẽnnaam sãn da kõ la tõnd zut bãngre la a bas tẽn-gõngã arzɛkã n da nafd n tõnd n yɩɩda sẽn kõ tõnd tẽn-gõngã arzɛka yaool n kẽ zut wã n dɩk saag n piis n bas zutã vɩɩd mosã tɩ kɛng rãmbã sẽn mi b arzɛkã võorã na wa tẽg tõnd yõe la b yãkd arzɛkã. Tɩ yaa namsgde. Bala rũndã naong ning sẽn be ne ninsabls zamaana yaa tẽn-gõngã arzɛkã pa beembe. Yaa sẽn dat n zaɩrã. N dat n zɛɛbã rãmb n wa ne zu-loɛɛgã n kõ ninsablsã. Yãmb maan ges koɛɛ-koɛɛga n sɩng ne 1960 wa tãag woto tẽms meng n be Afrik n zĩ n tar laafɩ baaraara yembre la sãn ges beene me arzɛka yaa wʋsgo la neb nins sẽn mi b arzɛka võor n mi a yãkrã bãmb n modg tɩ laafɩ ra zĩnd tẽngã tɩ bãmb paam n yãk arzɛkã bal tõndo Wẽnnaamã kõo tõnd kũunã tɩ zĩigã mo tɩ tõnd pa kõd meng ye yam ning tõnd na n dɩk kũun ning Wẽnnaam sẽn kõ tõndã n kɩt t'a lebg bõn-sõng ne tõndã tõnd dɩka yam kãngã wẽneg n namsd taaba tẽgd taab yõya bũmb ning sẽn yaa koɛɛ-koɛɛga rat tɩ paam koɛɛga paam koɛɛg yaa bʋgo ned sã n yik rũndã na n yãk ned yõor n paam n yɩ naaba yaa paam koɛɛga tõnd tõe yẽ soaba sã na yõk ned n sui bãens t'a soaba ra tol n yila lɛ tɩ fo paam n yɩ naaba tõnd tõe yẽ soaba la yãmb tõe n suye ned bãens tɩ yaa ned zug sẽn tõe n tʋm n sõng yãmb wa wakat kãngã yãmb yaa koangdba ned ning sẽn suye bãensã n paam naamã yã yen tãa la paamda sã n yõor be la yãk n paam naamã yaa yẽ a yen tãa n paame paoong ning ned ning yõod ning b sẽn yãka sẽn da na yɩ sabab tɩ nin-buiidã paama nin-buiidã konga yẽ soaba dẽnd yaa bãng-kãng la tõnd ninsablsã rɩkẽ dẽn tẽn-gõngã arzɛkã a yaa zu-beed ne Afrik a pa zu-noog ye Wẽnnaam sãn da kõ tõnd zut bãngre wala sẽn kõ Sinoa rãmbã la sõngdem la tõnd n yɩɩd wotone. Wa n zɩba aywa rẽnd gomda tɛg vẽenega baa tɩ b sã n pa pʋt tẽns yoeea yãmb me yaa ne yaa yadga wʋsgo yãmb me yen ges zabr sẽn bee wo zabr sẽn bee yãmb sã wa tog n lik bala y mikdame tɩ tẽn-gãngẽ wã bũmb n be tẽngrã tɩ b rãmba rata ãmba rẽ pa wat n zabd zab zaale b pa na n kãneg yãmb me zaaleme sɛɛga rẽnd zĩ-kãngã ala gɩ sã n kõ tõnd tagsgd yel-bũnda rũndã yibeooga yaa wẽndmã wat sẽn togse savon Eco bɩ tɩ pʋʋsba la d waabo. Salmata! Salmata! Tuma. Bah, père Balawaka. Salmata, am na bonza fo ne wende. Wenda yemra. Pina. Bien ho fa kom ligitum da sanfande, kom ligitum da sanfande. Mam gunza men ge masa. Nata kiugu. Foka go mam ligdi nan da sanfande. Ya en ko fo sanfana ligdi. Zak sabwa ayo ra zabiye nindaar yam mam ligiti mam da sanfande mam kira wa wa mam ya neba han su tia eko mam ya wo ya woni ya mbugo wa nkora mam like sanfan pale to bonti eko ti mam ya ti mam ina sakaye ti makange wa ni wonde mam tar piaba sanfan za ta kun saye. Ça Salimata sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõn saa. Eko pɛgdame tɩ ka sat ye t'a yũ noogã ka. Kom be bʋʋm fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng yɛ. Aye Salimata la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Benere tɩ d paama la gɩ rũndã yibeoogã d sɛba ne wama zut me koes buud toor-toor be be yaa sɩta pa sek tall gʋlsa saam-biiga wãmbi la y sãn leb n ges actualité wã yãmb tɩ CEDEAO rãmb me wa n kaaga Burkina leb n ne me tɩ neb n dɩk yel-yood n maan kaarem dãmb n kõt nebã leb n yãam me t'a EBOMAF me n pãrga sũur tɩ le gome wa b sẽn mi maandẽ na n sõng zoatbã rẽnd kolg rãmb yeelame tɩ wãna tʋʋmã yaa yagre donc rũndã wã tʋʋmã yaa yagre. D maa yem be wiidẽ la fo na n paama zu-loɛɛg. B na n paama zu-loɛɛg bãmb pa nong tɩ b lekr rẽnd bɩ b maan sugre. Aywa yaa sɩda yaa wa fõn togsã tao tɩ d wa wa ne neb sẽn sõlg yaa ninsã fãa gill kɛp ye m datame n kos sore n gom ne d saam-biisã tɩ d ra wa rɩkd d noyã tɩ bugum roogã kʋlem-biisi d koko-raada wã. Tõnd ra wa rɩka tao tɩ kʋlem-biis nins sẽn na n pak bugum roog n kẽes tõnde pa rũndã nebã sẽn zabd ne wã pa nin-buiide Wẽnnaam la b sẽn zabd ne wã. Sãn dɩk Wẽnnaam me n maan f zabd n taaga fo kongame. Zãma n zĩnd pĩnda n yɩ nin-wẽns wa tõnd zãma wã la rũndã tõnd wẽndmã yɩɩga zãma kãngã n dat n goma nabi Soyoob zamaanẽ nebã moẽmbã sẽn karem b gaf rãmbã wʋsg n yɩ n dat n yɛɛlgã nabi Soyoob zamaanẽ wã wẽgda wa n tara pãnga ne Wẽnnaam sẽn wʋgd nabi Soyoob yõorã a pa tol n tõog t'a nebã kelga ye la wẽgda yaa ãdem-biisã vɩɩmã pʋgẽ la b sẽn wẽgd taaba b raab b wẽgdame b koosem b wẽgdame rũndã n be tɩ da rɩkd noyã n maan bugum kʋlem-biisã b sã n paam ne t'a tʋm wẽng la a yet tɩ yẽ baooda a noor dɩɩbo n ket n tẽrame yʋʋm sẽn zɛmsa wãna arrondissement 3 wã pʋga wa n yõka neb sẽn n dɩkd mobilsã vidãensã n lebd n maan ka-rɩtem la b sẽn yõg b rãmbã b boola kiba kɩtbã la kiba kɩtbã bẽdame n na n sok ned ning sẽn maana tʋʋmdã menga la a yet yẽ baooda a noor dɩɩbo. A na n kʋ nebã n paam n dɩ. Gomda namsa maam wʋsgo la bãng yaa tɩ rũndã tõnd yãbdame tɩ gɛɛ diis rãmb n kʋʋ tõndo yaa sɩda bãmb neng wã yaa sẽn vẽnege la gɛɛ diis nins sẽn solgb n kʋʋ tõndã bãmb me sõora yaa wʋsgo. Pa kɩɩsg. Ba ned sã n tõe n dɩk bũmb ãdem-biis n pa sõmba rɩ n maan tɩ lebg rɩɩb t'a koos ne ãdem-biiga tɩ tog n yɩ sabaab n kʋ neb ka tɛka yẽ me ne gɛɛ diisã welgr ka beene. A wẽnnaamã meng rat yɩɩga gɛɛ diis. Yãmb n ges rũndã bãas wʋsg be be tɩ tõnd pa wʋmda võore la yaa sẽn tũudi ne tõnd rɩtl pʋgẽ yãmb sẽn maana tɩ yãmb bao y noor dɩɩbã y paama y noorã rɩɩbo la yãmb sẽn tɩ maan sãang ninga yɩɩda noor dɩɩbo. Fo noorã rɩɩbã baoob sabaab sã n kɩte tɩ neb tuska tɛk ki baa fo vɩɩm yʋʋm tusd dũni wã fo nafa yaa bʋgo fo na n vɩɩm yʋʋm tusd wa zĩna fo sẽn nafa yaa zĩ bʋgo. Zĩiba ye. Bala na wa kiimda. Tɩ la. Noor dɩɩbo tɩ fo na n tog n dɩk bũmb ãdem-biis n pa sõmba rɩ bal neb nins sẽn maana b yãwã bãmb menga ka rɩta ye. Fo mengã sẽn dengã pa rɩta fo miime tɩ pa sõma wa. Dẽn n yɩ kaamã n yɩ laoga taaba tõnd nebã sẽn maande tõnd pa tɩ tõnd rɩkd bãngrã n maan tɩ lebg rɩɩbe yẽ segda yẽ yaa sõma yẽ manegda tẽnga la yɩ bũmb sẽn tũud soay. Tõnd tẽngã tara laboratoire national. Yãmb sã n maane tʋʋmã tɩ yaa rɩɩbo, tog n kẽnga be tɩ b gese. B sã n ges tɩ bõe tõe n diime tɩ b kõs so tɩ b sɩng koosgo. La mi tɩ nin-bãmbã rãmb pa tol n pɩʋg laboratoire wã, b pa na n kẽng beene. Dẽnde nabi soyab zamaan wã, b ra wẽgdame n koosde, la b wẽgd n daade. Yẽ baa sẽn são yẽ wã soaba sẽn yaa sẽn kʋʋd n koosdẽ wã. La me tɩ tõnd nebã wẽnemã yɩɩda nabi soyb zamaanã nebã. Dẽn a yaa sũ-sãang wʋsg ne maam tãm sã wã wʋme tɩ ned n dɩk nebã yõa wẽgb tɩ yaa noor dɩɩb la a baooda, a namsda mam yõorã wʋsgo. N namsd mam yõorã bala, a mi tɩ ninsaal pa kaoosd dũni wã. Ãnda kaoosdẽ la m meng sã wame ka la ka tɩ fo loogame tɩ fo noor dɩɩb, fo no-kãng yaa bõe noore. Dẽ ne soaba a yaa sũ-sãang wʋsgo ne maam sẽn wʋm kibara zaamẽ wã. Mam tẽedame tɩ tẽngã zãadb segdame n puk b nifu n tɩ yɩɩda sãre wã rãmba segdame tɩ b ning sɩbgr wʋsgo yel-kãngã zugu. Ne ning sẽn wa n tɩ maana yã wã tɩ yaa sẽn na n kẽ rɩ-wẽns nebã rɩɩbã pʋg tɩ yɩ sabaab n wa ne bãas n kʋ nebã bɩ b ra reem zĩ-kãng ye. B ra maan sugr meng baa bilfe, b sɩbg tɩ sɩbgra ta alkadra. Yẽ yaa sẽn kẽed ne kaamã wɛɛngẽ. Yãmb goma. N goma CEDEAO wã. CEDEAO wã nanamsã tãabo ra tɩ tɩ Gambie, Nigeria la Ghana minis dãmb sẽn get zãma zemsã yɛla la b tʋm tɩ wa. Rũndã yaa Ghana n be CEDEAO wã taoore. Ne Ghana ministre poakã bãmb n loe kẽnda taoore. Voilà, Charlie Ayorkor. Dẽnd b waoongã yaa sẽn na n yẽse transition wã yʋʋmã sõor b sẽn yãk n gãnega yʋʋmã tã la tõnd nebã sẽn gãnega la sã yaa ne CEDEAO wã rẽnda barse la tõnd na pa tõe n yãg n kõ gomd kaane ba tõnd nebã na n pa yiis koɛɛg n wilg bãmb me sẽn bars n yãnes zĩig ninge la b sã wã tɩ zems taaba koe bãmb na wa n yi tɩ dɩk n taas yã. La tõnd yẽ sẽn ne bũmb ninga b sã n yet tɩ transition yɛl wʋsg n be beene, a sã n yɩ koɛɛgmã yaa tõe me n pa yɩ sõma ye. Sã n yɩ koɛɛg wʋsgo pa yɩ. Sã n yɩ koɛɛg yãmb sã n dɩk tʋʋmde wa yʋʋmã wa n tʋʋmd n kõ ned n yetã maan yʋʋmda yembre, tõe me t'a a modg n maan la pa yɩ sõma ye. A na n saga la lɛb la. Wa fo sẽn na n yiki tigdaar yibeoog n dɩk f tiisi n tɩ kõ t'a yɛɛre, baa sãn mi sẽeb sõmd fo yeta modg tɩ ka ne fo na n yibe mik tɩ fuugo saame, a tõe n sẽa lame bala fut sẽeb modɛl yaa wʋsgo. Mam zĩ pa ta yɛla sẽn yetame sẽeb bazar logem sĩif n kõ m tõe me n sẽ. Na n sẽ yak la kõm kãnkãrba. Yẽ me yaa fuug kɔa, la pa na n yɩ fu-sõng kɔa. Voilà. Dẽn tõnd tagsdame tɩ CEDEAO rãmba segdame sulg n gese sã n pa ta yʋʋmã tãabã me bɩ ra maan tɩ yɩ yʋʋm wala transition ning sẽn loaagã wã. Wa yãmb sã n ges transition ning sẽn loaagã wã, a yʋʋmda yɩ koɛɛg ne b tʋʋmdã yaa modgame n tʋme ra ges wala politika rãmb sẽn yaa ninsaal n pʋ ligs n pa rat n togs sɩda naamã raab yĩng tɩ b rõtame tɩ b maana woto yaa, b maana woto yaa. Transition ning sẽn loaagã wã b tʋmame sãn pa kudeta wã yĩnga b kõ kiis 13, kiis 13 pids lame. Votame sẽn maana ned pa kɩɩsa to ye. Sul-bɛd wala Nations Unies me n gʋlsa taoor dãmbã n pẽgba b tʋʋmdã sẽn yɩ sõma. Baa yẽ poor mosã tɩ naamã raab sabaab sã wã kɩt tɩ neb sãn da be beene tɩ yaa b na rẽgem sẽn loaabã, tõnd pa naabe kɔa, tõnd pa naagd gom-bãmba ye. Ivoirien ba yam tɩ politique n'est pas gentil, c'est salir de image des adversaires. Voilà, tõnd pa naag beene kɔa. Tõnd datame tɩ bãmba y maan sugri la b basb tɩ b tʋm b tʋʋma. Voilà. Tẽn-kugrã pʋg zẽ n gʋlsame tɩ pa tõe n bao naam ye. Y mi tɩ b pa na n bao naamã n kõ b yʋʋm sõora bɩ bas b sɩɩ tɩ b tʋme. Yãmb sã le baood n dat n dẽgemba tɩ b na n pa sɩng tʋʋma wakat kãng mosã yaa bõe la b na n maane. N dɩk kʋraasb lame tɩ wa pa zem. Dẽn ne CEDEAO wã ne. Mali rãmb yeelame tɩ RFI la France 24 ra le gom bãmb tẽngẽ wã. Yẽ soaba yẽ m tẽedame tɩ b kao sẽn maaname. B ra sõma maana. Maanegã sẽn pa zems zĩig yaa bãn kao sẽn yaool n maana. Sɩd naaba. Pa re yaa sõma. La kiba kɩdbã yeelame tɩ pa zems wa. La sã ne maam zemsame pa zems tɩ bõe bala ned sã n wa be fo tẽngẽ. Bon dɩk mam sã wa zaka ned sẽn na wa fo na n deega fo zakẽ wã tɩ fo zaka yaa bas yaa d zaka t'a a wa le fo zakẽ wã n dɩk wa bõe yʋla bõe megafon bɩ bõe. Alo alo a zagd maana woto a zakẽ wã tɩ fo yaool n ka maande alo alo a zĩig maanda woto fo yaool n ka maande fo na n maana soaba wãna. A kulba la. Kõn yila bas fo zaka a yila bas fo zaka a mikame tɩ France 24 ne RFI sẽn be be wã yaa tʋʋm ning malien sã sẽn tʋʋma la b rɩk n taasd nebã yẽ m tẽedame tɩ b pa segd n dig be la sã mikame tɩ bãmb waame tɩ yaa fãras gouvernement sẽn dat tɩ bũmb ning maan na rẽgem mali yʋʋra b loogrã yẽ segdame sãn tɩ be fãras sẽn goamd mosã rẽ paka bãmba la be be n naan yɛla n togsdẽ wã yẽ ka zemse. B yeta y ba wãs maana neere. Yẽ soaba mosã Fati Sankar yɩ kaseto bala Fati a wʋma y bõmas tʋʋmde. Yẽ wudgd bala. Ay fo pa na n bãng la tɩ be. La tɩ be yaa mam yao wa depuis a Fati yaa yẽn doga y bõmas yaa rogem n be be. Sã woto bɩ tɩ bʋʋga Fati n gese tɩ ne yaool n wa ne koees nins sẽn pʋgd kũunã poore. Fondation Eboma fã wilgame tɩ bãmb pa tõe n zĩ woto n get zoɛtbã sẽn be Boucle du Mouhoun babga tɩ b zĩ n maan nimbãaneg ye. Boucle du Mouhoun me yaa Ebomaf taoor saba tẽn-dogdga yaa rẽ n kɩte tɩ Fondation Eboma fã yãk million kobisi na kõ ministɛr la ning sẽn geta nimbãan-zoeerã yelle tɩ b rɩk n sõng zoɛtbã me sõora b taa bãmb tus pisoob la a yiibu. A Prosper Basole sẽn yaa Mahamudu Bõn-kũng tʋʋm soagla taoor saba b sẽn boond tɩ directeur de cabinet wa yaa bãmb n dɩk ligda woto n na kõ ministre Lazare Zungrana. A Lazare Zungrana sẽn yaa sõng-sõng taabã nimbãan-zoeerã ministra bãmb pẽga Fondation Eboma fã na kẽndra la b wilgame tɩ million kobisi wã bãmb sẽn deeg wotone wã bãmb na modgame t'a tõog n ta zoɛtbã sẽn be Boucle du Mouhoun babga. Tõnd sũurã noomã wʋsg rũndã zaabrã bala fondation ninga sẽn boond tɩ Fondation Eboma fã bãmb waame n na n sõng tʋʋm ninga tõnd n tʋmdã n na yɩl n tõog n sõng nin-buiidã sẽn be nomsgã pʋgẽ wã yãmb mim tɩ sẽn yik ne zabr ninga sẽn zabr ne Burkina wã nin-buiidã wʋsg bee far pʋgẽ la bãmb yãka yam tɩ b na n sõnge wala nin-niibã sãn n bas b zĩis b zagsã toolmã pʋgẽ wã wa be Boucle du Mouhoun région wã yaa hal million kobisi la Fondation Eboma fã n kõ tõnd zaabrã na yẽl tõnd tõog n tẽng n tɩg n sõng nin-buiidã sẽn be nomsgã pʋgẽ la tõnd n tõe n togs bũmb ninga yaa tɩ ligd ninga n kõ wã tõnd na n dɩka lame n tʋm tʋʋl-tʋʋle bala nebã sẽn be beene wã fara yaa wʋsgo la tõnd na n tʋma tʋʋl-tʋʋle la tõnd lebg n wa wilg bãmba wa kɩd fãa sẽn kẽ zĩig ninga tɩ bãmb me bãng tɩ bãmb n kõ ligd ninga wã d sɩd sõnga nin-buiida la tõnd datame me n lebg n yeel tɩ groupe Fondation Eboma fãa b yeelame tɩ ka Boucle du Mouhoun bala la bãmb sẽn na n sõnga ye yõ na yaa pip-pip sẽn maane la zĩig ninga fãa Burkina bɛ rãmbã sẽn be fara pʋgẽ wã n yik ne zab ninga n zabda ne Burkina wã b na n sõngame tɩ ministère de l'Action humanitaire ne solidarité wã bãmb me tõoge n sõng nin-buiida donc tõnd ket n pʋʋsd b la bark wʋsgo yãmb pa yẽnde donc zĩ-kãngã tõnd datame tɩ ninga fãa sẽn tar yãk b yam tɩ b tõe n wa sõngame tɩ tõnd naag taaba lagem taaba na yɛl n tõog n sõng nin-buiidã n be fara pʋgẽ wã bɩ b rɩk Fondation Eboma no-kẽndrã bala no-kẽnd sõngo. Fondation Eboma fã wilgame tɩ bãmb kũunã pa na n tek Boucle du Mouhoun na bal ye tɩ bala rasem sẽn wate b na le ges n sõnga zoɛtbã sẽn be Burkina Faso zĩisã fãa. Aywa benere tɩ d na n pʋʋsa Fati Sankar barka na n yɩ kaset. La ya bãng tɩ kũunã yeelame tɩ yaa raison de Boucle de Mouhoun Burkina Faso tara raison n piiga. La tãabo. La tãabo piila tãabã sʋkme raison rãmbã taab me n be n tar Mouhoun zu-loɛɛga dẽnd Eboma fo kũunã ministrã mengã togsame t'a yeelame tɩ pa na n teke raison kãngã bale yaa mi n togs nebã yetɩ goam ka yõodã. A mukma. A mukma. La b belg yã. Bale Eboma f kũunã pa sɩng Boucle de Mouhounde la f n da kõt n soalgdẽ wã dẽnde tõndã goam-goamdbã pẽdgb lame n yetɩ nin-buiidã sẽn dat bũmb ning dũnna yaa kibai bũmb sãn maan tɩ pa tar kibare yaa wa pa maane. Yaa wa pa maane roog n sãnem. La kõos solgã. A tara yel-sõmde la wakat na zĩnd tɩ kõo solg bala tara yel-sõmde bõe yĩnga fo sẽn kõ solgã neb la niis sẽn yaa beed dãmbã fãa na wʋm tɩ nebã n yaa kõata be neb nins sẽn yaa poliges rãmbã tõe n deega kũunã tɩ pa ta ye rẽ so tɩ wakat kãng sã n wa ta bɩ ra le kõ solg ye tẽ tõnd bee wakat kãng pʋgẽ masã dẽnd bãmb me kelga b pẽt n taasa b sagendbã tɩ fondation wã sẽn tɩ Ebomaf pa entreprise la n kõ kũunã koe yaa fondation wã yaa toore dẽnd fondation wã yaa sẽn sõngde donc yaa Ebomaf fondation wã yãk million kobsi wã tɩ b sõng beaucoup de musũndã zoatbã la b kõome tɩ yi la b zẽ kõ kũun sẽn yɩɩd woto menga ned pa wʋm ye yaa sẽn solg n kõ dẽnd so-kãngã sẽn sɩng ne woto mosã kũuni sẽn yi fondation wã tɩ bad na n yiime tɩ nebã bãng na yɩ tɩ sẽn dat n maana boto me maane baa tɩ pa ta woto la wa tɩ fo n tara paoodem la fo pa na n sõnge sã n modg tɩ ta neb le nins sẽn get b zak gãan bãana yelle m yãame tɩ minis yaa minis paalga tõnd zoe yã minis dãmb sẽn zĩnd be n yeel tɩ sã n pa bãmb foto n wa savande tɩ bãmb foto meng pa wat savande maana tõnd laad menga tɩ yalem zãgsra tɩ ra kẽndade tõnd meng pa tol n bãng tɩ bãmb pa waka meng we tõnd pa tol n bãngre menge mi tɩ savan ket n gomdame la ra sẽn ket n gomda tɩ minisd dãmb ket n gomda pʋga tɩ minisd kãng pa le gomde d pa na yãna zĩ kãng n kaoose yẽ yaa sẽn gom n tɩ bʋdg n kẽ dẽn minisdã meng sẽn dɩk koɛɛga n gom to-to wã a kõta tõnd pɛlg kengre tɩ bãmb ne Ebomafã yẽsame tɩ kũunã taab na n ket taoor n na n wa sõnge bala rũndã zulay ning sẽn be ne tõndã zoatbã yaa zulay kasemse koom yũub yell be be rɩɩb be be ro-gãas be be dẽng Burkina bɛ sẽn tõe n yiisa a paoong n sõnge tɩ zulay ning roka yaa sõma sãn kõ ligda woto ministère mi yaa na n dɩk n tɩ maan bũmb ninga la sãn leb n kẽng zĩigã pʋgẽ me na n tɩ maan tʋʋmd n kõba wala tʋg n maan wa buls n kõb tɩ b yũud koom maan wa ro-gãas n kõba yẽ fãa yaa sõngr sẽn tõe n sõng dẽnd Burkina bɛ rãmb nins sẽn tar b sõng bãmba fãa gill kɛp b ra zĩndi n gũ tɩ b wa boaalem tɩ b wa maane baa tɩ sãn paood b kẽng n tɩ sõnge dẽnd d yaa yãlsa wʋsg goama zugu d yaam tɩ nus yɩlmã wã tʋʋmdã sẽn sɩnga opération bõe me propre tẽed b sɩnga lame b sɩnga lame yaa neb a yiib yẽ yaa bɛd-bɛda b yet tɩ ONASER directeur général a ne ministère de transport secrétaire général b kolemsa bãmba la b be bãensã roogã wãnkat kãnga de bãng tɩ tʋʋm kãngã président wã meng zẽka koɛɛg n yeele tɩ bãmb yeelame tɩ b maan voɛɛsg ministère dãmbã fãa gill kɛpe n gese dẽnd kɛgr wo kɛgr sẽn wa n tɩ be zĩig ninga justice na n tʋma a tʋʋmde n tẽ tʋʋmã sã n tʋmd tɩ yaa sɩɩ n são bʋʋrã wʋsgã sã n tẽr sõma coup d'état wã yẽk n beoog tõnd goma ka n yiisi saaga la sʋʋga n kõ transition wã rãmba kõ sodaasã tɩ b rɩk saagã n piis nebã sũyã b rɩk sʋʋgã n zab n lebs tẽngã a zĩigẽ wã la tõnd kosb lame tɩ b ra ning neb yãnde ra tɩ yee ne nins sẽn da be b naamẽ wã ra yõge be sã wã mikame tɩ justice a tʋma tʋʋm n tɩ mik ned n maan kegre tõe n dɩka a soaba la y keta soaba ra bee naam wã yĩng bala bee yõka n ning yãndã b zoe n zãa ne yẽ soaba m tẽedame tɩ b sɩd maana reme d pa wʋm tɩ b yõka ned n na n ninga yãnde la sã n mikame tɩ voɛɛsg ning b sẽn kos tɩ voɛɛsã fo yɩɩ minisri fo tʋma goos neerã tʋʋm pʋgẽ tɩ ra yaa politika sabaab n kɩt tɩ b ning foobe be sabaabã tɩ wa ne foobe b sã n voɛɛs n tɩ mik tɩ fo maana kegre fo tog n tɩ le kos kegra yẽ soaba yaa bũmb sẽn segde la yõk politika yĩng n ning yãnda tõnd bõosdã wã tɩ tõnd Burkina ba rãmbã yɩ yel-kãng pʋga yɩ yel-kãng pʋga da yik politik yĩng tɩ sãam ned yelle war sẽn yã insertion saar sẽn b saa n yõ nebã zagse n sãam nebã teedo zaalem yẽ soaba zãagd meng ne yẽ soaba tɩ bãn laog sã n wa kɛ tẽnga yaa tẽngã rãmb zʋgdã n kɩt tɩ Wẽnnaam sik ba-laogã wala rũndã tõnd sẽn be yel ning pʋgẽ wã yaa ba-laoga ba-laogame yaa yãmb tʋʋm kɛga la Wẽnnaam dɩkd ba-laog n sik yãmb tɩ tẽbdã pa tõe n yɩ ye. Baa yãmb sẽn modg to-to fãa ba laogã sã n pa rok n bas yãmba, yãmb sẽn maan bũmb ning fãa yãmb zu-loɛɛgã pa sabte. Wẽgdã sã n yaa wʋsgo, tʋg n wẽnd tɩ fo pãng n yɩɩda, zãmb ned n dɛɛga bũmb tɩ fo yam n yɩɩda, rɩk na n pãng n tʋg n sɩbg neda, yẽ fãa yaa ba-laogo, yẽ fãa yel-kɛg sẽn wat ne ba-laogo. Bɩ d ra modg taab ne pãnga bas tɩ justice tʋma tʋʋma. Masã mam tẽedame t'a pa sek t'a n kẽ a tʋʋmdã pʋga tɩ a pa sek taale gʋlsa sãn-biiga wãmbi sẽn be lay wã sebra pãrgame b yeelame tɩ kiisa a yiib la wotone na n wẽn dɩk rasem wã ne sul ninga b sẽn boond tɩ Mouvement patriotique pour le salut et la restauration, MPSR, naam ninga sẽn wa n piise a Roch Marc Christian Kabore naama la b lugli transition naam wãnkat kãnga. Président du Faso b yãmsame n pʋlme février wã kiuuga rasem 13 Conseil constitutionnel a taoore la b leb n deeg b naam tɩɩdo mars kiuuga rasem 4 daare. B leb n wingame tɩ na-kẽnd kãng pʋgẽ Docteur Albert Ouedraogo la b yãk yã tɩ b yɩ tẽngã premier ministre la zĩ-kãngã tao-tao pʋgẽ bãmb me zoe n lugla b goos neere mars kiuuga rasem 9 tɛka tɩ goos neerã zĩnigame. La sã n mikame tɩ goos neerã zĩnigrã zu-loees pa zĩnd beene ne premier ministre yãkrã yaa tɩ transition a député rãmbã zĩnigrã beene wã goamã yaa wʋsgo zĩis sãnda tɩ a pa wõnda na n yɩ koom sẽn yaa ko-zotem nana wotone ye a ne fudgdame n sekdẽ la sikdẽ député rãmb yẽ ne yãkre région rãmb sãnda pʋgẽ a wa n baasa kudgila pao taaba gom taaba sẽn pa zemse sã n gese sãnda yɩ paam n koangg rãmba b kõblame leb wa reeg n basba sʋka beene sẽn wõnd kãseng tɩ sẽn tõe n dɩk wilg yãmba yaa Alexandre le Grand Rwamba kʋdgo région du centre ouest babga tɩ Alexandre b reng yãkb lame tɩ b na n yɩ député n zĩnd transition naame la tao-tao pʋgẽ tɩ b wa n yeelame tɩ pa le sakd wotone tɩ ba le neda talla pẽt n taare ne naam ning sẽn luya wã wʋsgo Alexandre basa zĩiga wãnkat kãngã tɩ yaa Saïdou Kwanda sẽn yaa conseil régional de la jeunesse centre ouest bãmb na n tʋg n yɩ député n zĩnd assemblée wã yeelame tɩ région rãmb kẽere wa sant noorẽ wã wa n tʋg n baasa kuta põ-rãmba pãba taaba beene sã n leb n ges bãn-foaara babgame pa wʋm taaba talla pãng kaskaad soolem wã tɩ kɩɩsgo n zĩnd tʋʋmdã pʋgẽ rẽnd wingame tɩ taktem taka talla pãnga zĩis ka tɛka sẽn kẽed ne yãk neb ninsi sẽn na n wa zĩndi région rãmbã yʋʋr yĩnga sã n yaa ne assemblée ninga législative de la transition wã la yeelame tɩ zab kã yaa fãa gilli kɩtame tɩ tõnd sokd d meng n getẽ tõnd tẽng sẽn na n be yõ-koglg kaalem pʋgẽ tɩ zu-loeesã taab leb n be be n paase tɩ yãmb leb n tar taaba sẽn kẽed ne transition député n wɛɛngẽ yãmb na n yɩ député rãmb sẽn na n tõog n tog n zã wãn-wãna nin-buiidã yɛla n be transition pʋgẽ tɩ tãnsoab n sood yell be sʋka tɩ rɩɩb yelme lagem sʋka na n yɩ wãn-wãna aywa n sõs maanega wambi yeelame tɩ zãabã a pa yɩ nana ye la baas n dogame n gomdã yaa député rãmb 61 wã b yeelame tɩ paam b fãa gill yoeã n gãd wãnkat kãnga sebrã rɩkame n taas neb ninsi sẽn tar b tõog n sõmba ges yellã la wãnkat kãngã b wilgame tɩ b rɩkame n leb n kõ pãn-dãmb nins sẽn sõmba maan vẽesgo n boond tɩ enquête de moralité n bãng neb nins b sẽn yãkã yaa nin-tɩɩr sẽn tõe n zã tʋʋmdã bɩ rẽnd yaa sʋk-kãng zugu la b nan be la b yeelame tɩ yel-kãng me b kʋmsa la zaame zaabre enquête yẽne rẽnd b ra yeelame tɩ yaa rũndã arzũma la b ra na n zĩnig député rãmba la yaool n pʋgẽ d wʋmame tɩ b tusa lame t'a na n kẽng tẽnẽ wã marsa kiuga rasem 11 la b na n zĩnig député rãmba zĩnig kãngã me pʋgẽ la député rãmbã na n tũnug beene n yãk président de l'Assemblée législative de la transition ALT wã peresdã sã n leb n ges zĩ-kãngã. D mem tɩ neb yʋ n zoe n sɩng kẽn tɩ b kelgd na n yɛɛ zagla na n yɛɛ zagla la maam yẽ pa na n sõdg yʋʋr baa yembre mam sẽn mi bala yaa tɩ a Pol Henri sã n da wogda miba yaa bãmb puglẽ wã la b na n fõk bal n kell n ges n yãk yʋʋr ninga sẽn segd ne tʋʋmdã n kɩs tɩ b tog n manege bala mam miime tɩ bãmb sã n kõ neda yʋʋr beene kɩɩsg pa na n yɩ wɩsgo b na n yãka a saba wa sebr sẽn sagl poasdẽ wã tɩ kell n tar sãare wambi yeelame tɩ député fãa ligd na n taa wãna yã wã yaa sʋk nebã sẽn sʋkd b menga wãnkat kãngã hali tɩ a lekrã bãng n togs yaa na n yɩ toogo bale comité technique ning sẽn da renga n zĩnd n tʋm tʋʋmdã yeelame yaa tɩ b ra kõ député fãa gill wa kɩre tɩ b base tɩ b sã n wa tar session bɩ bao ligd poosdse n kõb tɩ ned fãa paam dẽnda n tɩ sõgna menga la a kẽna la b sẽn lebg n na n maan sɛg taaba tẽngã fãa gillã b yãame tɩ b yeelame tɩ ayo b modge tɩ b paam bũmbu tɩ rẽ la sõma n yeela paam bũmbã pʋgẽ d yãame tɩ tus-taaba a sɩd lebga wɩsgo tus-taab yẽnem pʋgẽ mam da togsa fo yĩngr bilfu tɩ hal baa ne kʋdemda zĩig n yel gɛtba commune rãmb la fãa gilli culture wã wɛ bãmb me yeelame tɩ na kẽnd ning sẽn tũ yãka pa zems hal tɩ mam me puug b sũuri n wilg b sẽn pa sake yel-kãngã la haya mam yeela fo tɩ f bãng mos moogã wã tɩ nebã sɩd wẽdgda taab OSC rãmb wã me rat n kɩs sʋka la haya na n wa yɩ wãna wãna indemnité rãmba session wã yẽ na n yɩ wãna kiuga yaooda yẽ na n yɩ wãna yẽ wã n pa tõe n bãng n leke la mam miime tɩ b sẽn wa n na n sɛg taab rencontre nationale bãng tɩ ministre premier ministre kʋdga tɛt tɩs zõngõ sẽn lʋɩ tʋʋmdã taoore goma ne a Pol Henri sã n da wogda miba n yeela b yaa m datame tɩ yãmb gese tɩ sẽn na n kõ bũmb ningã bɩ lebg n manes manese tɩ tõog n zemse tɩ d be wãnkat sẽn yaa toogo b pʋgẽ wãnkat kãngã n pa mi a da miba sẽn na n tõog n maan na kẽnd ninga bala sã n yaa ne sẽn kẽed yel-kãyã buudã wɛɛngẽ naoor wɩsgo pa ned n zĩnd d kɛɛngã bɩ naamã zĩigẽ yee député rãmbã tɩ b reeda woto kiu yaoode yaa député rãmbã n yãkd b kiu yaood bãmb n get b mondã pʋgẽ n yãk sẽn sakd ne bãmba b sẽn sõmba yao taaba to-to la d mi b na n maana wãna wãna bala d tõnd tẽngã zu-loeesã yaa wɩsgo yõ-kogl kaal n be be d yãame tɩ kome yell n be beene tɩ b gom tɩ sã n pa maan gũusgu rɩt li wã na n paoogame koma na n namsa nebã teeda ligdme yik n dogame n paas tɩ yaa bas-base d leb yãame tɩ tõnd neb nins sẽn yib tẽns n zoe na n bao zĩig n põgemsã bãmb me taa neb sẽn ta million a yiibu tãnsoab soodsã tʋʋmda sababu rẽnd yã wã pʋgẽ wã bãmba rãmbã na n tɩ kõ b menga kiu yao bʋgo tɩ zemse n wat pa sɩnegd n ges ye d na n pʋgame wa tõog n bãng yẽme võore n sõs n maaneg yaa tɩ parlement wã a tʋʋma zoe n sɩngame la bala bala polis rãmbã y mim tɩ yaa bãmb n sõmba ges assemblée nationale la président wã yõora koglg yelle rẽ wã me kɩtame tɩ polisã tao dãmb zoe n yãgsa neba tɩ b kẽng zak ning b sẽn ningd assemblée nationale naab sẽn sõmba gãan zak ning pʋgã bãmb zoe n tʋg n dɩka zĩig beene n kogende na n gũud tɩ b yãka saba t'a wa paam n kẽ n deega zak n gãande y miime tɩ n yãk polis la gendarme la soda tɩ b lagem taab n tʋg n gɩtẽ wã yẽ saame ne transition sẽn wa wã b yeelame tɩ yaa b sẽn boond tɩ armée de terre bãmb n get tẽngã naab yõora gũubu sẽn pʋgd yaa gendarme dãmbã bãmb n get premier ministre yõora gũubu police rãmbã bãmb n get assemblée nationale la naabã yõora gũubu rẽnd yaa wotone n be beene tɩ tõnd tõe n dɩke n pʋɩ ne yãmba pagba rapa yam paals télévision wã gɛtba a pa sek taal sebrã keta taoore Alphonse na n wa kẽ pʋgẽ la nan t'a fõos fõose tõnd na n sõnga neba tɩ b koos b teedem. Cité nouvelle génération zugu tõnd me ta appartement ni ro bɛd bãmb koabga yãmb ne immeuble sẽn tõnd woto a étage. Tõnd na n maana appartement bɛd bãmb 40 de type F3. Tɩ tẽngrã tɩ tõnd kell n ges n maan butigs bɛd-bɛda bãmb piila a naase. Ka wa yaa appartement F3 n zoe n sa zãnga. Yãmb ne taoor woto wã tõnd na n me étage ne ro bɛd-bɛda bãmb pistã F4 rãmba. Tõnd tara villa bɛd-bɛda F4 ne F3. Kom-peelsã me na n bĩngd zĩig ninga wã n paas ne kom-biya koreng zĩiga n paas ne yĩngã wɩkr zĩiga n paas ne rẽ me tõnd na n talla zĩig sẽn tõe n gaar mote wã ne mobile wã a sẽn na n ta wa zĩig koabgra 15. Tõnd na n talla nasaam bulsã bõn boonda soab tɩ forage rãmbã yẽ me na n zĩnda beene aya n paas ne zĩisã fãa na n ninga bugum dãmba. La rĩnga yãmb tagsa nebã yõ a koglg yell bɩ? N gee sɩtɛ wã na n me n wubgame ne neb sẽn be be n get yõ-koglgã wɛɛngẽ. Sã komina pʋgẽ tɩ paam toor n zag parg zag pa taab ye ad yaa Abdul Service International maan bũn-kãnga. Cité de la nouvelle génération. Cité de la nouvelle génération wã yaa zags la villa rãmb zãab la koglg sẽn yaa naana a leb n pa rɩ tɩ yãmb wɛɛngã ye. Makr wa hectare yen yalem pʋga yaa zagse la villa rãmb sẽn yɩɩd bãmb koabg la b na n me. Yãmb gilg n gesame tɩ b n ta yãmb daabo. M nonga bʋg la d na n dɩke. Ligd tooga soaba. A wʋmam la roog ning ligd sẽn yaa tooga soaba. Cité de la nouvelle génération la sẽn be borgo minit piila nu ne na tẽngã sãam komina pʋgẽ la. Wẽnna yiki laafɩ wɛ. Y wong zemsam. Zi bebe. Ah, rike assiette se. Yaa sõma tõnd sẽn na n yikd a zug la wotone spaghetti wã. Yẽda lembe. Spaghetti rãmbã wẽnda taabla noosmã pa yembr ye. Kẽngda me na leb n ges wã. Spaghetti gãngã yʋʋra la bõe? Spaghetti Stella. Spaghetti Stella. Stella. Bõmb ne fo tɩ fo. Tɩ biiga. Yãmb tõe n paama pat Estela a spaghetti wã bee gram kobisi la 15 ne gram kobisi, kokiyɛta bee gram kobisi Burkina Faso wẽn-vɩsa naasã fãa. Estela yaa spaghetti rãmbã fãa ãdga. Karim, c'est quoi ça? Regarde mon habit, comment c'est mal lavé. Je vais retrouver son éclat, hein. Si... Mais, patron, Saba est là. Saba, c'est qui? Saba, c'est un détergent. Protège les couleurs. Va m'acheter Saba. Hé, hey, où est mon habit? Madame, voilà votre linge. Mais comment tu as fait? C'est pas moi, c'est Saba. Il est efficace contre les saletés. Très doux sur la peau. Avec un parfum agréable. Tenez madame, je vous fais cadeau. Saba élimine les taches les plus rudes et protège les couleurs de votre linge. Mon société immobilière mbe Burkina Faso ya immobilière manaba. Obe sabwe, pomsilwe, kubli, kambwense, bobo, manga, binde, kaya. Hey, kala kabna ketem satabarawa. Yãmb n dat roog n gãan hal n gãe pa yaisd ye n yee tɩ yaa yãmb n so mun b wa ne a tɩɩmã société immobilière mun b paam agrément n yee Burkina Faso kab agré la bɛ b bee wogdgo koris bãng sẽn be sɩya wã yaa be poor la b sẽn be wala ao tãsɩ numéro wã +226 25 37 05 08. Mobile +226 78 81 83 23 76 51 03 43. Technicien au numéro la 0 Konya Mati Abel 26 78 81 09 25. Mela la data la moon.imo@yahoo.com. Moon Abba ton pam doton gan. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Benere tɩ wambi na n kẽngame n tʋg n wilgi tɩ sã n yaa ne zĩis kẽere d na n yãame tɩ koɛɛs n yit yaa wa bãngda a McLuhan sẽn da gʋls n wilg b sebr pʋgẽ gʋlsa lame ne gilindu n yet tɩ "The medium is a message" yaa sẽn yɩ 1967 yʋʋmdã la koɛɛ-kãngã yia na n wilg tɩ bõe tɩ bũmb ning kɩba kɩtbã n taasd koɛɛsã bũmb ning sẽn maan dũni wã kell n kãsẽ a tata zaman kãnga baa yãmb kẽng kilo tus piiga n tʋg n tʋm tʋʋmde a baasgã tõeme wa nams yãmb sẽn be lae wã n zĩis wã n gomd wotone wã yaa tɩ kala ka y na n wʋmame tɩ burã ligdi paasame wall burã menga lebga bãanse n paase tɩ bõe bur zoma yaa Ukraine la Russie rãmba n kood ninga sẽn wata ne bur zoma rat yetɩ ble wã la zĩ-kãngã rũndã wã la gɛɛr yook la sẽn be bãmb ne taab sʋkã kɩtame mosã tɩ namsgã na n yɩ wɩsgo sẽn na n tʋ nams n yɩɩda yaa Magrɛbã tẽnsã ne Egypte rãmba bale bãmb dɩɩbã wɩsga yaa dipẽ la bur zomã sẽn tʋm tʋʋm ninsã la b rɩt n yɩɩda la tõnd me na n namsame tɩ bale y na n yãame tɩ essence ligdi a na n dʋʋme ka la ka tɩ wẽnnaam sã n pa sõngdo bale Russie rãmb me koosda essence wɩsgo la bãmb me sẽn be zabrã pʋgẽ wã fãa lagm n yõga nao rẽnd ONG rãmb nins me sẽn teend tõnd neba wa rɩt li-wɛɛngẽ wã na n yɩ toogo bale neb wɩsg n zoe Ukraine zabrã n yi n kẽng Pologne la tẽnsã taaba rẽnda bãmb dɩk b sõngrã lebg n teel bãmb dãmba moasã wã sʋkda meng n getẽ na n maana wãna la sẽn sõs maanega Russie ne Ukraine zabrã a na n namsa tõnd seb gondbã menga bala yasbã na kibeoog sebrã tika seb vãad ninsi sẽn ne yit zaman kãe tɩ n watẽ Russie la Ukraine soolmẽ wã tɩ b yetɩ zabrã kɩtame tɩ seb vãadã meng paamgo na n wa yɩ toogo tõog n gols sɛba rẽ wã kɩtame tɩ yaa pa sek tall sebrã la wotone la tɩ poko pʋgã daoogã seb soaad wã pʋgẽ Alfons na n yãaga tõndo ye dẽnd d na n kẽ zĩ-kãnga tɩ a pa sek taala kella n kẽngã taoore na n wilgi wãmbi m na n tall lame n tõog n sɩd tɩ wilgi bũmb ning sẽn sɩd be sã ne zĩ-kãnga m na n yeel lame yaa bãng-sã tɩ wakat kãnga sɩd yaa wakat yooko n kõ Adama kuraoogo bãmb la y sẽn mi tɩ yaa bãmb n yaa ONASER tʋʋm noorã directeur général le m gom ne fo woto yaa tɩ f bãng tɩ arbã mars kiuurã n piiga la a yob 2022 wã ade b talla neda n kẽng n tʋg n pag bãensã roogẽ yeelame tɩ yaa sẽn tũud ne sariisã n dɩke n yaa bãmb tʋʋm na kẽnes na yel n tõg n paam vẽenam n kɩte tɩ b na n tall neda n to wogle zĩig pʋgẽ mam sẽn lem n wʋm n paase sẽn kell yaa zaamã daara bala yaa tɩ f bãnge tɩ mam wʋmame t'a bɛnaar beba yaa ministère ning sẽn get tɩ so-togsã yelle ministère de transport a seb gõnd kãsengã bãmb me b yõk-b lame n tog n wogle la sɩda mam na n pa mi wakat kãnga nebã yiibã yõgba wotone wã yaa sẽn tũudi ne tʋʋm ninga yaa yella yembrã n kɩt tɩ yel-yɛngã n kɩt tɩ b yõg nebã yiibã bɩ yaa toor-toore sẽn wa n yek taab wotone mam sã n mi bala yaa tɩ wakat kãngã d na n pa tar kiba wʋsgo d pa mi yaa bõe n kɩte tɩ wa sek b na n yõge nebã yiibã woto n tʋg n page tɩ d yaa wall n nan pa tare kibar zãng fase la mi tɩ fo na kell n kolle kibar sẽn wa n be mam pa na n solg foo ye wãn-bɩm na n tar lame tɩ wilgi tɩ f bãnge tɩ yaa sẽn ta yʋʋm piig la wotone neda sẽn pa leb n tabga naoor Burkina Faso kaane la m datame tɩ f bãng tɩ sã n bãmb m tudgame yaa wall n sɩd yaa boto yaa rɩɩm dɛm kãseng yaa Côte d'Ivoire rɩɩm dɛm kãseng yoog sẽn boonde Aïcha Kone la bãng-sã tɩ sẽn yet yʋʋm piig woto neda sẽn wa Burkina Faso bãng-sã tɩ moasã b na n leb n waame sã ne Burkinam tẽngẽ wã la na n yɩɩra bore ardbã sẽn wata yaa mars kiugu ra n pisi la tãabã 2022 wã la b na n sig Burkina Faso b waoongame yaa fo sẽn mi neda sẽn yãk yam n yaa yʋʋm piiga b sẽn be rɩɩmã pʋgẽ n deemd wotone. Yaa yʋʋm piiga rɩɩm dɛɛm sẽn yaa Burkina Faso rɩɩm dɛɛma sẽn yãk n na n maan tẽegre sẽn be rɩɩmã pʋgẽ yʋʋr sẽn boonde t'a Almami Kazi. Yaa Almami Kazi yell yaa la m gom ne fo wã neda sẽn yãk yam n na n maana rɩɩmã yʋʋm piiga tẽegrã kɩtame tɩ rɩɩm dɛɛm kãsenga Aisha Kone n yãka yam nao tõog n tɩɩ neda. La mam sẽn gom ne fo yaa tɩ f bãnge yaa Almami Kazi albɔm a naas soaba la sẽn yiisd wotone albɔm kãng pʋgẽ yẽna ne Aisha Kone b maaname b sẽn boonde featuring b naaga taab n yɩɩle. Rẽnd albɔm kãng me la b sẽn boonde Madame Afrique. Yã wã kɩtame tɩ yãmb sãn get kilipã pʋgẽ b maana la a bigɛ b le maana la wogdg kaane nebã yiibã sẽn naag taaba n be pʋgẽ beene n deemne. La m datame tɩ f bãng tɩ yaa fõ sãn kẽ albɔmã pʋgẽ yaa yil-biis na maan bãmb piig la naase n be be b yɩɩla ne farende zolle moore la silmiirende pʋgẽ beene na n yãame tɩ tʋʋm kãngã a yaa bũmbo t'a a Kader Watara rɩɩm dɛmã yʋʋr meng la woto tɩ boond t'a Almami Kazi neda sã n dat n sɩd tɩ tik wotone n sɩd wilg bãmb tʋʋmdã sãn kẽnd to-to. Rẽnd yaa rẽ so tɩ sẽn na yɩl n tõog n yãaba b rɩɩmã pʋgẽ Aisha Kone na n zẽka naoore n wa teel tʋʋmdã wã yã tʋʋmdã. La mosã na n yɩ senaza yaa ro-kãsengã pʋgẽ tɩ n deeg neb tus roto boond tɩ mil palaasã zĩigẽ la tʋʋmdã na n tʋme. Rẽnd wakat kãnga b na n paam yãagd na yɩ ne rɩɩm dɛmdbã taaba wa Amiti Meria a Nana Sabari a Blaze la rɩɩm dɛmdbã taab fãa gil kɛpɩ n na n zĩnda be la nin-buiidã sẽn na n yao n kẽ wã a wikr kʋbs tɩ tõog n paame n kẽ n gese rɩɩmã. Ye dẽnde d na yãn sã sõng neb tɩ b koos b teedo. Ratame tɩ sõng nebã. Yaa woto yaa wola kẽng taoore. Koos teedo na nan tɩ koos teeda tõnd me na n kõ la koɛɛga yaa tɩ bãngẽ tɩ yaa beo sibrã la Sheikh Abdulaziz Agib Sore Kutbul Zamana na n seg l'islam zãma kʋn yargo beoogo sibrã la sibr ning sẽn wata a nii wã ra tɩ yetɩ kiuugã rasem pisi la a yoobã Kutbul Zamana na n zĩnda place de la nation wã place de la révolution wã yong 20 heures tɛka badaar me togs dɩlame tɩ Sheikh Abdulhamid Zungrana na n sega l'islam zãma na n yɩ bĩsgẽ vɩʋʋgã pʋga n kell n yaa école la vɩʋʋgã sẽn be nu-goabgã y sã n ta beene badaare y na mik tɩ Sheikh kãsengã sẽn yaa Burkina Faso lislaangã pʋgẽ Sheikh kãsengã na n goma ne yãmba sẽn kẽed ne bõe noorã loe soglg sẽn be be to-to ninga la l'islam sẽn sõmba zã yɩlga sũur to-to la y zã taab to-to la y lagm n ning taab doose zĩigã zãnga tɩ Wẽnnaam la doosã rɛɛgda la Wẽnna reege. Rẽnd Sheikh rãmbã yiibã sẽn teend Burkina Faso sã n yaa ne lislaangã wɛɛngã wã kõta yãmb segse wotone na yɩ tɩ y sõng taaba tɩ lislaangã kell n kẽng taoore. Assalamu alaikum sõng neb tɩ b koos b teedo. Nous construisons 100 appartements et villas sur la cité de la nouvelle génération. Sur cet immeuble R+3, nous avons 40 appartements de type F3 et 14 boutiques au rez-de-chaussée. Là, on a un modèle d'appartement de type F3 tout fini. Waouh, maman, c'est trop beau ici. Juste en face, il est prévu un immeuble résidentiel de haut standing, comprenant 30 appartements de type F4. Nous avons des villas pavillonnaires de type F3 et F4. Il est aussi prévu une crèche, formidable, une maternelle, un terrain de sport, plus de 150 places au parking pour les motos et les voitures, des fourrages, une centrale solaire pour les éclairages collectifs. Est-ce que vous avez pensé à la sécurité? Oui, bien sûr. La cité sera entièrement sécurisée, fermée, avec un contrôle d'accès. Dans la commune de Saba se bâtit un important programme immobilier réalisé par la société Abdoul Service International, la cité de la nouvelle génération. La cité de la nouvelle génération est une écocité qui maximise sur l'occupation rationnelle de l'espace. Sur un hectare environ, il est projeté la construction de plus de 100 appartements et villas. Votre choix s'est porté sur lequel? Eh chérie, on prend lequel? Le plus cher. La cité de la nouvelle génération est située à Borgo à 15 minutes du centre-ville dans la commune de Saba. C'est Victoria. Que c'est bon. Son parfum attire à distance. Golden Victoria. Quel parfum. Décidément, toutes les femmes en bon goût. Thé Victoria, envie de tradition et de bien-être. Maram wa na wĩnga yãmb tãn-koɛɛmã tõnd sẽn wẽeda yaa bala yãmb n bɩ Abdul Service International la yãmb dʋta meebã yaa wʋsgo donc tõnd me yeelame tɩ d sã wa ye tõe n tʋma ne taab kɔa. Yãmb wẽeda sĩmã tõndã wãn raara ye? Ligd sãn bee malme tõnd tõe n wẽ tõndã tãab raara ye baa ne yʋngo. Yãmb ne tõnd lizĩ na n yaa woto wa tõnd n ka wẽ wʋsg raara ye yaa sĩmã tõnd piiga. Raara ye? Raara ye. Et puis Abdul Service International ka le tʋm ne tãn-koeem bãmba ye. Madame, dẽnd yãmb pa kɩs tɩ tãn-koɛɛm bãmba yaa sõma ye ad yaa bãmb sã wẽ. D na n ges wa. Madame, yãmb neem yaa ay bas-y woto, bas-y woto bala, bas-y woto. N bas woto yeela tɩ b kẽng n wã tõnd tãn-koɛɛmã wã ge. Tɩ yãmba burg yẽ. Yãmba log pa tɩ loog. Aye, da loog ye ges yĩngrã. Abdul Service International wilgda yãmb zaga toor-toore ye yãmb n yãkd n dat soaba la ya bãng mi tɩ pa kɩk n me ne teed n tar pãnga n tar sãnde. Abdul Service International, propriété immobilier sẽn yaa sõmb n yɩɩda taabã fãa. Mam me rata woto. Mam nengẽ wã ko-tʋʋlg bala mam zoe n tarame tɩ kul. Wai nan tɩ kul la wa nebã fãa yaa kul. Fo sã n yũ tɩ kul, fo rara fãa yaa kul. Salmata, Salmata! Tuma. Bas pɛgba la waka. Salmata, am na n bõosa foo ne wẽnde wẽnda yembrã pĩnã bɩ fo vẽ fãa kom lig tɩ m da sãn fãnde kom lig tɩ m da sãn fãnde mam gũusame n ges masã na ta kiugu fo ka gos mam ligd n na n da sãn fãnde yaa ẽ kõt fo sãn fãnda ligdi. Zak soab wa ayo ra zab ye nindaar yãmb kõ maam lig tɩ mam da sẽn fãnde maam kɩ raagẽ wã wa mam yã nebã sẽn su tɩ yaa eko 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 mam ya wa yaa wãn yaa bʋg n wa n kao raagã mam n leke sẽn fãn paale. Sẽn fãn paale. Tɩ boond tɩ eko. Eko. Tɩ mam ya tɩ mam me na n saka ye tɩ mak n ges wa ne wẽnde mam tar pɛgb n tar pɛgba sẽn fãn zags t'a kõ sa ye. Salmata, sãn fãn na n yɩ wẽne yeta kõ sa. Eko pɛgdame tɩ ka sa tɩ ye t'a yũ noogã ka. Kom debout fo sã n pet fuura maatame dɩka n yelg mam datame n yi. N kẽng ye. Aye Salmata, la zab pʋg taare na n yɩ ne foo. Eko yaa safan paal sẽn tar baraka yãmb tõe n paama la butik rãmbã fãa pʋsẽ raasẽ wã la tabli rãmbã nengẽ y sã n dat vẽenem bɩ y wẽ bãnga 25 40 18 36. Savane TV, la télévision des nouvelles idées. Mere tɩ na n kell n babsa alfõ tɩ maneg sẽn be wa. Pa sẽk tall wilgame yaa wãmbi m na n lebg n tall f lame n to wilgi tɩ rasmã noorã kiba yaa pa noome sẽn kẽne wala yõkogl kaalmã wɛɛngẽ Burkina Faso ye. Sɩda kiba yaa sɩd pa noom be. M gom ne foo wã yaa tɩ d gũusame n get tɩ rasmã noorã tãnsoben-soodsã lema n maana rãamde hal tɩ b tʋʋmda yɩ sababu tɩ b na n sɩd yãgs yõ-yã yaa ninsaalsɩ b sẽn boond tɩ civil dãmb la gendarme dãmba. Yaa rẽnda la m dat n tẽe fo tɩ f bãng n sa tɩ marsã kiuuda n piila a tãabo sẽn loogã. D mikame tɩ so ning sẽn yɩt doori n wat Taparko wã ade wẽebã n zĩnd beene la yaa tõnd gendarme dãmbã équipe ning b sẽn boond tɩ 13e escadron wã de gendarmerie mobile yaa bãmba sẽn kell n da kẽnd woto la b sẽn na n tɩ kẽ tãnsoben-soodsã tɩ na n sɩd wẽebo. A yɩ sababo tɩ tõnd gendarme dãmba sõor na maan bãmb piila a tãabo n kell n maan kaalem zĩigã pʋgẽ. Gendarme dãmbã noya n yaa sãn pɔgba yella pʋg wotone. La badaar bala mombilla ye sẽn n da rɩk neb me na n kell n kẽname n tɩ rʋb n pʋsdem n pʋsgi yẽmã yɩ sabab tɩ neb sẽn ta a yiibu n maan kaalem sã ne passager rãmbã sʋka. A yɩ zaame marsã kiuudã n piila a naase la d na n lem yã tɩ neb sõor sẽn ta a yopoe me n maan kaalem tɩ pʋgẽ be kõ meng ne yam leoogã rãmbã n tõg fãa tẽngã b sẽn boond tɩ VDP rãmb bãmb yɩ neb a naase la sẽn naag yel-kãngã pʋgẽ wã. Rẽnd sã n na n sɩd gese wilgdame tɩ wẽ bãmbã sẽn maana mam gom ne fo nebã yopoe zĩigẽ mikame tɩ tũuda ne tãnsoben-soodsã kell n yãk yam tɩ yaa zĩig ning sẽn yaa koomã zĩisã n wẽed woto yaa yẽ wa wa ne sãangã wotone. La marsã kiuudã sẽn piiga la a nu-vẽegd beoodã n piila a yoob yaa la d na n wʋme tɩ Falangutu kogl-yoogã VDP rãmbã taoor soaba ne a pagã b kell n na n kʋb lame b zakẽ wã. Rẽnd yã wã me wa n paasame sũ-sãamsã wotone. Yaa rẽ tɩ m dat ka lemeng tɩ f lem bãnge sẽn zoorẽ me f na n yãame tɩ tãnsoben-soosã leb n tarame wõor buud toor-toor sẽn maan ne-bʋɩdã zugu la bugsg buud toor-toore n wilgd n bala tɩ b yik la b zoe n base b tẽmsã. Yaa zĩ-kãng la m dat n wilg fo tẽng wala sõe mim tɩ m gom woto wã m dat n vẽneg lame tɩ f bãng tɩ yaa nuna soolmẽ wã. Yeelame tɩ beene la n pa kaoos wala n na n misgmã zĩ bãmbã fãa gill kɛp yaa zĩisi tãnsoben-soosã sẽn pɩʋʋg bala n bugd ne-bʋɩɩdã n yet tɩ b yiki la a bas tẽmsã. Rẽnd wakat kãngã wã tõnd tõe n yeelame tɩ tãnsoben-soosã yɛla a yaa bũmb sẽn tolg n sɩd tar pãng la a kẽngã taoore n kɩt tɩ sẽn kengd wotone wã a kɩtame tɩ tõnd Burkina Faso tẽngã taoor soaba lieutenant colonel Paul Henri Sandaogo Damiba b na n dɩk noore la sagdãmb boond tɩ décret wã. Noor sẽn dɩk woto wã yaa sẽn na n lebg n boole soda kʋdã n da loog ye retraité la yaa sous-officier rãmba le paas b sẽn boond tɩ homme de rang rãmbã la mikame tɩ yaa sẽn da loog b retraite n zemse yʋʋmã tãab sẽn loogã la b sẽn lebg n bool wotone. Tõnd sẽn le n paam kiba zĩ-kãngã wilgame tɩ sɩda yã wã yaa bũmbo noor kãngã rag n da soglame n dat n dɩk hal 2019 yʋʋmdã la a ra kell n paas sɩ woto bala sodaasã taoor dãmba ra wilgame kẽere tɩ b ra boole sãn ne bãmba ye la ade a Damiba yẽ waame a rɩka noorã. Wa m bɩ m datame tɩ f bãnge tɩ noorã rɩk n logr poor mosã mam ba wame n na n bãnge noorã na n pidsa wãn-wãna makr yaa b sã n lebg n na n bool nin-bãmbã rãmba pa mi la b na n tab lame n kẽng zabra sũ-yãag n bɩ bɩ b na n tab lame n kẽng kãrãmã pʋs caserne dãmbã wã la b yaool n kɩt tɩ kome-biisã bãmb kẽnge sã ne front wã n to zabrɛ tɩ bãmba rãmbã yõdg n be ka n tʋm tʋʋm nins sẽn segd n tʋma. Mam n baood n na n bãng la woto la n na n tɩ mam wa tõog n paam leokr woto m datame tɩ bãng tɩ décret wã sẽn dɩka logr poore noorã tɩ f segd n dɩk n wilgi a pidsgã sẽn na n yɩ neng ninga. Nanana yaa wambi m datame tɩ f lem bãng tɩ pa pipi me Burkina Faso n lem n boole sã ne a soda kʋda n yet tɩ b wa tɩ bala wakatã sɩd yaa kãnkã ye. Rẽ la m na n tẽeg fo Burkina Faso ne Mali zabr ning sẽn zĩndi yẽ tɩ a Haute-Volta wakato 1974 yʋʋmdã a noor me la b rɩk n na n boole sẽn boond tɩ réserviste rãmba n na n bool b tɩ b wa sɩd naage d yãame tɩ wakat kãnga neb sẽn da tɩg n zabe zabr wala Indochine la Algérie zamaana b boola bãmb fãa gill kɛpɩ tɩ b na n sɩd wa kẽes b toog wala ninsaalame sẽn sak n kõ b menga n na n zabe n fãa tẽngã. Rẽnd a pa sek taal sẽn gol n kõ a saam-biigã wambi n be la tɩ boond tɩ lettre pour layo wã la d sẽn dɩk woto bari Yakuba Jacob. Ayo tʋʋm toog tɩ lay rãmb kelgame hal baa sẽn pa lay rãmb me kelgame tɩ yaa arzũm d na n yãnesad sõsga kaane tɩ Wẽnnaam sakr poore moons koeesa logr poore koes nins n kete b na rɩk n taas yã la y bãngme yasa tɩ tẽnẽ wã Wẽnnaam sakr poore ma Salmat tab soaba na wa. Tɩ d rɩk koɛɛsã n taas taaba na n pʋʋsa y fãa gilli la d kosi zɩlma ne daara losorem sẽn yaa no-loeer wãnkato leb n yaa manegr wankatã paada kaane n dɩk d pʋʋsem yɩlenga n taas tɩ pʋgẽ yãnsã sẽn yɩ taaba Agya Kĩndo sẽn yaa Adama Somika pʋgẽ yãnga sẽn yadmã tɩ b samd be nedo la d be sore na n wa sõs ned pʋgẽ yãng n sõnga paam zɩlem sõmse n paase. Ka rat n paasɛ bũmbo tɩ formation wat yaa mimi deko n na n zãms nebã sẽn kẽede ne décoration rãmbã pagba n to yɩɩda marse kiuura sẽn pisi la nu ne a ra n pisi la yoob wogdg kaane yao n paam formation wiki tusenu tɩ tʋʋmdã yɩ fase yaa wotone. Yẽ yaa mam biiga fo tɩ mam koamba yaa koamba tʋmdem yaa mira. Voilà, mini deko nebã wa gʋls wʋsgo paam maan formation wã tɩ b sã n yi bala kell yaa tʋʋm bala. Yaa tʋʋm bala. Yaa sõma rẽ wã d na n kõ la sɛka wẽnnaam sakr poore tẽnã wã wẽnna gʋd n taase aza. Assalamu alaikum rahmatullahi taala wa barakatuhu.